pakai umpan gitu, Astroboy. Nih abangnya nih yang bikin nih. Ya Bang Dul. Toy, dadah Toy. Dadah. Guys, itu Toy. Iya lo, jangan malu lah ya. Apa yang mau malu? Lu ngaji sih, guys. Ini yang kemarin juara di Gotek. Ini orangnya, Bang. Oke guys, kita sampai di pemancingannya. Nama pemancingannya Telaga Almer. Bukan Almer anggur merah ya, tapi Almer. Nih, Almer fishing. Ini berapa persen bos? Juaranya berapa persen nih kira-kira? Emang pada kenal? Kayak kenal aja. Nah ini lokasinya guys. Lokasinya di belakang Revo ya. Dulu Bekasi Square. Sekarang jadi Revo mallnya. Nah ini pemancingan nih guys. Yang mau minat sini aja. Di persis di belakang Revo atau Bekasi Square. Nah ini joki kita nih, Bang Kura alias Astroboy. Pemancingan Almer fishing. Ini timnya semuanya nih. Kita main 2 lapak. Dulu pakai nama siapa? Astroboy. Wis. Bang Ocit pakai nama siapa, Bang? Posisi di belakang pemancingan guys. Mantap. Kita dapat lapak 24 guys.
gede no. Yang nyerok gede. Mantap. Wah, ikan tak bersisik. Cancel lapak 17 atau 18 tuh. Baba Jojit.
Bukan orang pada ngopi. Cok, lo sehat? Alhamdulillah. Yang penting ngopi dulu. Yo, momen. Tahan dulu. Belum lagi ya. Oh ya, kaos. Wah, kaos, Cok. Gua pikir babon, Cok. 24. Bapak 24.
Wah, besar nih. uh Sodok double. Empat dua tiga babon mulu, ikan ramenya jarang. Babon. Hai. Hai. Malu-malu ntar kirain itu nonton lagi. Ini dia. Gimana aja pokoknya apa semoga juara apa gimana gitu doa lo.